Асхыста Горькийнің орамазында чурттығ 95 частығ істеніс ветеранызар Аграфена Катниковазар неделяда ӱс хати кил парыбысча социальнай тоғынҷы Наталья Майнагашева. Сағам за улуғ частығ ууҷа 70 частығ хызы Зоя Ивандаеванаң хада чуртап парча. Инеліг хыс постарына сыданчалар. Че халғанҷы чылларда ууҷаның хазии хомайланып, сағызынаң алҷастан сыххан. Аннаңар оларға социальнай тоғынҷының полызии кирек пол парған. Наталья Майнагашева оларға иб аразында оох-теек ниме идерге полыс пиредір. Имнер аларға чӧр килче. Пірее туста ас-тамах тимнеҷең орында хайыныс пирче. Сағам аның холында улуғ частығ прай 12 кізі. Пір кӱнде тӧрт ағаа-ууҷазар полызарға кір парыбысча. Неделя тооза аның полызығ графигі кӧріл парған. Чонның тоғынчатхан кізі иб аразында хайыныбызып, ідӧк улуғ частығларнаң хада чоох алызып алар тус тапча. Аның килерін Асхыста полызығ кирексіпчеткен улуғ-кічіг чидікпин сағыпча. Пір бабушка тоже инвалид, аның второй группы, парализованный ол, правой стороназы. А мин ағаа прай ниме полыс. Пір пала пар, инвалид. Мин, пала кӧр пирчем, иҷезі пірее хайда парза, аптека пар килчелер, или магазин пар килерге. Тоже андар понедельник, среда, пятница пар килчем. И беседуем піс. Паланаң хада ойнап пар килчебіс, сағам тасхар прогулкаға чӧрчебіс. Иҷезінең хада беседуем. Всё равно иркістіг ағаа чалғысханға. Асхыс аймаанда тӧстелген чонға полызығ пирҷең «Сакура» кінде прай 22 тоғынҷы саналча. Олар сағамғы туста 12 аалда тоғыс апарчалар. Полған на тоғынҷының холында 10-12 кізі. Улуғ частығлардаң пасха, оларның хайиинда пис кенек пала. Сидік чуртас оңдайына кір парған ағаа-ууҷаларға социальнай тоғынҷының полызии тың кирек полча. Чалғызаан чуртапчатхан паза улуғлан парған кізілерге ол чахсы чӧлек полча. Оларны чағын ӧӧрен анҷаны чіли оңарча. Кӱстенчік. Мин аны стараюсь, палалары ух стараюсь, ну, пістің дее аар кізілер пар нооза, ахырығ. Піс ещё азахта пас чӧрчебіс, анаң андар стараюсь, че тіпчем, Наташа, ит, пол ниме чообыс табырах. Ну, хайди пасха кізілерзер ещё надо успеть. Аның позының вот кічіҷек пала. Ниме, мағаа тоғынча, чалахай. Аптеказар пар килче, пірее свет ахчазы, ну, почтазар ызыбысчабыс. Асхыс аймаандағы социальнай тоғынҷы Наталья Майнагашева позының тоғызына чӧпсінче. Аның алнынҷа олғаннарнаң айғасхан кізі амды улуғ частығларға туза ағылчатханына тың ӧрінче. Мындағ сыдамах кізілернің полызии сылтаанда хазии уйан ағаа-ууҷаларның чуртазы сала нииктел парыбысча. Полған на социальнай тоғынҷы оларға сибер хайығ салып, сидік туста оларның чӱрек парын паарсах идерге кӱстенче.